sa San Isidro sa duta sang syudad. Kay may 2.7 hectares pa tatong available para sa housing projects, no. Ginatanaw nila kung pwede to makaubra sang 10 to 12 stories para sa relocation sites sa mga informal kag iban pa nga mga waay sang balay-bala nga nagaubra. Kompleto kita to kay may soil test naman kita para sa iya sang NHA nga iyan ni Senator Frank nga apat ka balay nga may NTP naman. So ginapasan na naton to ang soil test para sa duta, tan-on nila kung pwede ang 10 to 12 stories na kay gusto ni Secretary Acusar kompleto sa amenities, no, may swimming pool, may clubhouse, may gym, may etc. nga kung ano makitaan mo sa private nga condominium development, ara man sa ila. After dito, diretso kami to sa aton nga Fort San Pedro, kay may presidential proclamation na ginambal nila nga posible man nga pwede dito maubra man ng housing project. May 2.2 hectares. So we will be sitting down with the homeowners there. Kung pwede man, parang maistoryahan naton, no? Kung feasible, the same, may amenities man like swimming pool, clubhouse, gym, kag iban pang amenities. Kay gusto nila nga ang 6.5 million nga housing backlog sang national government matapos sa 6 years ni President Marcos. So 1 million plus per year. Amo na nga gabira-bira sila. Kadua, hopefully nga madayon na, no, but very ambitious nga plan, but kitaya sa syudad, we are very happy kung madayon ina because tibalaan nyo man, ginpaisip ko kung pila na ang ato na bakal sa akon lang nga term, no, nga relocation site. We have procured a total of 29 hectares already. Iniya kung 10 to 12 stories, this will make the use of the land more efficient. Kaya mas damo nga families ma-relocate mo. Kadua, Friday, 3:30, ginambitar ko tanan, ari na ang aton nga City Health, ari man aton nga Hospital Director Placadlaw, si Dr. Fortuna, no? Si Ann Ariman, while they are here for the AGE, Friday, ginambitar tanan, 3:30, dito sa San Pedro, groundbreaking kita sang aton 500 million nga hospital, 200 million nga medical arts building, and may dugang si Senator Drilon kag si Congresswoman Jamjam nga 500 million nga capital outlay kadto sa MRI, sa CT scan, sa kung ano pa ang mga equipments na lista na ni Dr. Fortuna, natag na ang listahan sang mga wishlist naton para sa mga equipments sa DBM. DBM kag DOH ang nangayo. So hopefully madayon man ina parang pag-abot sang ospital available dayon kay ang operational na dayon is 70 beds, no. Ang additional nga 130 pangitaan naton fondo pagkatapos na sang aton nga ospital. Ang aton nga kantuan na subong ang dason ng AGE. Very challenging because kadamo gid sa mga bubon. Very challenging because madamo ang aton nga water refilling stations. Nagpagwa na ko memorandum nga ang aton nga mga barangay kapitanes upod sa mga sanitary inspectors nga ara sa districts mabulig na malibot sa tanan nga water refilling stations, sa tanan nga mga food establishments,
kag sa tanan nga barangay para matanaw sa mga bubon, matanaw sa mga water supply para nga mapasiguro. Subong nga aga nangayo nagidbulig ang aton City Health sa aton nga mga compliance officers. So ang compliance officers now under sa kay Boyet Rico kag kay Nestor Canong mabulig na libot sa mga kabarangayan. May ginpasira na kita nga 8 water refilling station last week. May dugang pagid subong 21. subong lang. Idugang for this week another 21. So total of 29 refilling stations, no? It's very urgent. Cases from 50 went up to 90. Now it's 354. Ang barangays affected from Pilato? From 37%. 37%. Subong? 47% na. 85 barangays na affected, no? May urgency ni. Kinalan alalayan ta, kinalan buligan ta. Nag-prepare kita sa advocacy nga para sa mga radio stations ta, AM kag FM. Napadala ta na Lucy, gina-play na subong. Why pa? Anyway, ara na. Bululigan ta gid ni, no? Because nagatag ta tiyempo para sa COVID, nag-abot ang dengue, nag-abot monkeypox, wa ta na bantayan nga amuning problema ang waterborne diseases. And subong ang tanan nga efforts ta focus on waterborne diseases. Ang 12.5 million nga para nga kwaon ta sa calamity fund makadto na sa additional personnel. Sino nga personnel? Nurses, doctors, na pangayo man medtech, no, para mag-test. Anong pagani? Makadto sa chlorine, makadto sa bulong, makadto sa hydration unit, mga rectal swab. Ang rectal swab gali kamahal na. Subong ang mga medtech ta nasal, oral swab kag naga-rectal swab sa lapas. Ang problema kay ang iban hindi mapa-rectal swab. Amo na may mga cases nga nag-recover way takabalo kung ano ginman to. Anyway, ginaprepararan ta subong pangayo na kubulig sa mga kapitanes kag compliance officers iyan ni sa dalom ni Boyet Rico, iyan ni Nestor Canong. Kag may presentation ma-present nyo na da. Anyway, preparahon. Tagaan lang copy, sir. Patagan lang mo. Para kung may mga questions, makitaan nyo na dayon. Anyway, I will request Dr. Ann na mag-brief na sa inyo sa present situation para nga mabalaan nyo kung ano giban ang sitwasyon subong. Okay, Dr. Ann. Thank you, sir. Good morning, everyone. As of September 4, we have a total of 354 acute gastroenteritis cases. Ang nagkapaibabaw, as always, ang Molo District, followed by Tansa, Arevalo, then Haro 1, Santo Rosario, Lapus, and then Mandurriao, La Paz, and Haro 2. So, for our confirmed laboratory cholera cases, na 8 na sila. 2 from Tansa Esperanza. Cholera cases. Wala siya. 1 from Engore, that was last April pa. And then 2 from Estanzuela. 1 from Rizal Palapala. 1 from Lanit. 1 from Molo Boulevard. 1 from Monica Blumentritt. And 1 from Legazpi de la Rama. The youngest is
The youngest is 1 year old, and the oldest is 59 years old. For deaths naton, for acute gastroenteritis, we have 9 na. The latest was a 3-year-old male sa Santo Rosario, Arevalo. Santo Niño Sur, rather. Santo Niño Sur, Arevalo. That's it. So, we have a total of 85 barangays affected already. So, that makes it 47% out of the 180 barangays natin. So, in totality, may 191 kita nga cases na naka-recover. 93 ang currently admitted pa. 61 are being managed at home. And 9 have died. That's it for the cases. We are ready for the questions. May dugang sa monitoring. Currently, we're monitoring for the number of water refilling stations and the wells here in Iloilo City. So far, ang nakaabot pa lang namon, ongoing pagid ang iban ng mga reports ng gasulod. Ang nakasulod sa amon number of deep wells nga na-inspect is 10,855. Out of which 541 or 4.98% pa lang ang na-chlorinate namon. That's why we're asking the help sang compliance team and others para magbulig sang paglimpyo kag pag-chlorinate sang aton wells. And out of this, 25 na ang gina-recommend for inug-condemn nga wells. So, amo pa lang ni siya ang for the wells. And for the water refilling station, total number of water refilling station nga nalibot pa lang sang staff kag na-report is 241, of which na-inspect is 188 out of the 241. This is 78% ang na-inspect, and nakita nga may 50 ka na non-compliant nga mga water refilling station. And amo to ang initial nga na-close is 8. Kagina naghambal nga 17, pero before kami magsaka, another bali from previous nga 8, may 21 nga for closure this succeeding days for this week. So a total of 29. So far amo na siya ang nag-gather namon nga mga data for AGE cases. By the way, just for clarification, these water refilling stations that are scheduled to be closed are those water refilling stations, most of which are operating without without the necessary documents. So wala sa sanitary permit or wala sila naka-process sa ilang water potability testing. Amo ni sila lang daw patago lang bala. So nadakpan din man sila. So in others naman, pag initial testing nag-positive, so i-close natin anay siya temporarily, even if they were compliant before, para kapari-testing sila. Although nag-issue naman si Sir, natin Mayor, sa executive order, that as we have discussed before, that they will all have to undergo another water potability testing. Tanan sila git. So ang sa aton tong barangay, which comes sa wells, we were also asking help from our Sendro, and city engineers, and the Dole Topad, ay rather the CEPESO, para sila matuwang sa amon mag-agsa. Some of they need the wells needs to be i-agsahon and then i-clean. Lalo na those that are very near sa ilang septic tank. Although based sa PD 856, Section 13, hindi na sila allowed. However, kung wala na man sila sa source of water, then we can make other strategy for that as long as they are not going to use that for drinking. Hindi lang na pa-consume. So, the best we can do is agsahon, tinluan siya, agsahan, and then i-treat siya, and then i-test kung okay na, then they can use that. However, we also recommending that despite na na-chlorinate ng well, they have to chlorinate their water container as well. So, we advise them to prepare the stock solution. By the way, the stock solution, once prepared, it is only good for 1 week.
The computation are also kung paano timpla, kina-demonstrate mo na sa ila sa field. That's why it takes a lot of time. As you can see, as reported by Dr. Fortuna, kapira pa lang ka-well ang nabalay because gademo pa ang staff. Kademo pa siya, ka-lecture pa sila. So hopefully, mahitsomanaman tanan na sila with the help of the other departments. So any questions? Any clarification? Whatsoever? Thank you, Doc. May pamangkot? Miss Bombo? Yes, Angel. Ma'am, when it comes pala sa mga My test. When it comes, good morning ma'am. When it comes bala sa mga water refilling stations, ma-identify ninyo bala sa mga kung ano nga mga water refilling stations ang ginghalinan mismo o kung ang reason kung ang may cases nga naglapta sa syudad. At the same time, may liability ayhan nga pwede sila makasuhan or sukton sang danyos ang mga water refilling stations kung ma-confirm nga halin sa ila ang tubig nga nag-infect sa acute gastroenteritis cases, ma'am. Well, ang gawin ko lang siguro legal na but hindi man ko mag-ambal because that will mean a legal action. Pero as a lawyer, I think may aragid actionable case ikaw, no? Kung makainom ka nga halin sa tubig nga dira, no? Amo na nga we are very strict kay ti kabuhi niya ginapektuhan mo. Unfortunately, ang tubig ko gani diri sa akon sina nga ginakuhaan way magkapasan, no. Siling ko gani sa mga doktor pag bati ko nga way kapasan do naglain siyan ko. Primero dumayo man, pero ang point na, you know, we will be very strict. And for those water refilling stations that are not that are operating without a permit, bahala na siya 6 months, hindi namon siya pagatagan permit. Pero ang tanan nga water refilling stations nga gin-require naton subong nga ma-present sang positive water potability test, no? Positive sila nga pwede sila maka-serve. Gawaay sila kung ano da. Kung waay sila, pasira naman. Amo na nga 8 plus 21, 29 na ka water refilling stations nga ipasirata. Kabuhi na ni isang tao. And gapasensya ko, why kita maobra. Sir, may I add on that? Ma'am, with regards to your question, kung malaan na to, no? Unfortunately, kalabaran gid, as in almost 90+%, ang source of water duha, ang well nila, kag ang water refilling station. So definitely, hindi ka-point, ma'am, nga sa water refilling station ng galing. So it will be very difficult i-point naton sa iya tanan. Kay ang sistema perme sa atong pumuluyo is ang water refilling ginagamit nila pang drinking, but for the paligo it's from the well. So it's the same thing with take a bath, you can or brush your teeth, makakuha ka gyapon kang kagaw from the well. It's very difficult to point ka sa inaalagid sa iyatanan kahalin. Any more question? Thank you. Thank you, Doctor. Yes, ma'am. Mic test. Good morning, Doc. Clarify ko lang, Doc. Kay last week, may 14 nang nag-positive to sa may coliform. And then, 4 ang sa E. coli. Wala ni sila tanan na... Ko sila liwat man sa test sa laboratory. Oo. Confirmation test. Vamos sa amon screening na siya mo. But they have to undergo confirmation test dito sa laboratory. And that amo na siya ginabasihan kita sa confirmation test. Ang Doc, ang tanan nga mga deep well nga 540 na chlorinate, is it safe for drinking na, Doc? Pardon? Is it safe for drinking? Ang gimpang No, we chlorinate, Doc? don't recommend it for drinking, ma'am. It's only good for washing your dishes, for your clothes, mga cars, for sa plants. It will only be safe if you put that
sa imong container, and then you chlorinate the container again. And it most especially if you boil it for 2 minutes na rolling boil it siya. Then that will be very safe for you to consume already. So therefore, kung ang sa well aton pag-usapan, we really don't recommend it for consumption. Even if na-chlorinate mo na. Because ang compliance sa aton pumuluyo is really very poor in terms of following instruction like ma-chlorinate kita or for boiling eh. So, muna na agad yun, mix na siya. Baka laso siya sa water refilling station. That's why ang aton focus nga source kay tingin na consume ang sa water refilling station siya. Although aton staff dili naman sa PKN, yung na-chlorinate na ka just in case nga magsala sila, matandog nila at least na-chlorinate siya. Last question, Doc. Saan target nga maging operational ang hydration unit naton sa Sook? We're still waiting for the additional staff and additional supply. Remember, sa Friday lang na-approve ang sa council, ang state of calamity. So, siyempre pasulod pang funds and then actually nag-aobra na PR kami for whatever we need para makastart na kita sa aton hydration. But nonetheless, ma'am, we have this hydration unit, what you call that? Oral radiation unit sa mga health center na. But that is operational ever since. So if ever upon assessment ng patient na nagkasulod are found to be mildly dehydrated and they can tolerate it, any fluids, then they are being observed there and instructed. As well sa balay, as you can see sa report, may ginamanage kita sa balay. But those na sinamon, na nakita namon na moderate to severe nga ang diarrhea, diretso na sa hospital. The problem is, as you can see, most of our deaths there are dead on arrival. The problem is, kung igo siya sa cholera, which is we really suspect those deaths are cholera, it's really very fast. Imagine one death there, the child started to vomit and have this diarrhea at afternoon ata, 2 p. Atong the other one. And then, pag-abot niya sa ER 4 a.m., hapon lang siya naglupot. Abot niya sa ER 4 a.m. the next day, patay na siya. So that's how fast cholera is. Even if how much we go libot, kung ma-start siya after office hours na, kag tapos ng libot ng staff, hindi siya ma-identify, then ito naman malabdan. So, or ang mother man, if ever gamay-gamay pa lang lupot, wala man ginadala sa health center. It's really very challenging for us, as the mayor said, because most of these people really wait in their house for us to go there. Wala ang health-seeking attitude bala. So, maybe now, basig na-call naman siyang mahal ginawa ilang attention. Go and seek help because help is always there. Kaso lang problema ang aton attitude to go look for help pala. Yes. Thank you very much, Doc. Thank you. Any more follow-up? Sabian, Mera. Sige, go. Doc, ma-ask lang ko, Doc, kung may breakdown na kita liwat sang mga deep wells, kung pila ang nag-positive sa coliform and both coliform and E. coli, kung mga additional. We will Doc. just, na lang naman, i-post naman. Kaya kita process pa nila ang sample yung kuha nila over the weekend. So, ang running is 24 hours eh. Same with the So, wala refilling pa sa stations, katapos. Doc. Yes, ma'am. Same with the refilling stations. Yes, ma'am. Thank you, Doc. Send lang namon later ang final ng mga reports from SAGO. Yes, Yes. na-run pa nila. Way pa nag-end ang system. Okay, sige. Any more questions? Angel, Mera? Sige. Pamangkot ko anay ang halin sa chat group namon, Doc, from Action Radio. Pwede daw ipagwa ang ngalan sa water refilling stations. I don't think so. Gawai ka pa saan? Yes, sir. I-check ko lang sa legal. Sir, Para sa akong pwede gini, para i-check lang sa Check legal. naman, sir, sa legal. Ano? Para nga malista tatanan. Anyway, aside sa pila ka bilog itong ginsirato ya kay way permit, ang kalamanan siniya may aragin man nga potability test nga kapasar sila. No? Galing ti, kada tuig kinanlana and subong in require na namon ding monthly. Ti way sila kapasar.
Kung kapasan na sila, makago na sila. So, in the meantime, anon mo, why sila kapasan mo? Ibanda, kilala ko pa. Why kita mo obrate? Kabuhi na siyang tapos na. May follow-up lang, Mayor, Doc. May water refilling stations daw nga ginpa-close, pero sige gapon operate. Adi na? Hindi na monitor daw. So far, pag na-close sila, wala na kay daan sa buong ginagrabe ang monitoring sa buong. Oh. Balay mo ang monitor, subong hindi lang ang sanitary inspector Oo. ta, Ang mga kapitan, kapitan pa, sir. pa, Oo. kag barangay officials, kag si Boyet Rico pa, rin siya Masulod ganing pang ulat na siya kay compliance. pagkatapos na ni isang aton nga presko, magwa na ni sila. May questions pa ka mo? Or I'll finish. May question ka related? Oh, sige. Yes, ma'am. Advice na lang guro, Doc, sa mga residents, paano nila ma-make sure balang nga magbakal sila sa mga water refilling station nga safe ang ilang nga tubig nga ginabakal? Kita actually gilikbaran na namon ang mga water refilling stations natin. I-post nila ang potability test nila sa ilang door. Ang latest. Ang pinaka-latest yun. So, kung pagbakad to mo na, for those who are going to buy water from a water refilling station, you have to look for that first. Dapat latest. It's not last month, but it should be this month. Kasi 1 month din ang requirements ng city. So, kung wala sa sang water potability test this month, shift na lang to sa ngita lang saray sa iban nga may ara. Para sure siya. Okay. And then, of course, reminder din sa nagabakal, clean your container first. Okay, ban, sige bakal ang container nila, wala nila na tinluan mayo. So, isa pa dira na. hapon, Mabakal ka doon ng tubig, tinlo, Oo. pero ang imo container, hugasan mo sa tubig mo nga gikuha mo sa bubon mo. Na. Natabo na sa isa ka lapsag. Oo, sir. Ang biberon, ginahugasan niya sa Sakalin sa tubig bubon. nga alin sa bubon niya. Tapos bakal siya absolute nga tubig bla absolute. Oo. Timplaya sa Kintimplaya sa formula, daso na mo itong painom niya, tiigo ginang lapsag. So, let us be very, very strict when it comes to our health. Magsiling kita nga ang tubig, kinalan, sigurado kita halin sa paghugas, hasta sa panghugas ang kamot mo, hasta pagpaligo mo. Kaya kung maligo ka, ang iban ka, kanta-kanta pati kung sulod tubig. Sa kadlaw. Dibla? So, kinahanglan bantayan na. Tonte, kung wahay ka tubig nga source, ang imo nga ipaligo, pabukal mo para nga sigurado ka. Para sigurado ka. Question, sir, from RMN. May assistance bala nga ihatag sa barangays nga may cases ang AGE? Kagun may agap ng bala kita nga ginhatag nga bulig sa mga pamilya nga naga-AGE? Ang pamilya, pwede kita kabulig. That's why nga may ari kita dire. So, tanan dire lang na iya. Through Financial CSWD kag dire sa opisina. Ang sa aton sa mga barangay, ga-preparar kita hasta tubig mahatag kita. Hasta sa mga tao maninlo. Oo. Gina-organize na lang ni Gab. I think si Gab nag-report kayo na sa meeting ta. Mga May almost 400 siya katao. 400 400. plus, no? Tanana sila ipang-assign sa mga barangay nga may AGE. Dole tupad. Okay, sir. Follow-up from RMN, again, Doc. Pila ang specific kuno nga number of personnel nga i-add ta for sa hydration unit siguro ni? Ang sa inyong nurses. We are planning to hire 8 doctors, 25 nurses, 6 medtechs, 4 laboratory aid, 9 nursing aid, 9 utility and 3 tatlo ka driver. They will be on duty 24/7. Tatlo ka shifting nisa. Di dapat i-post nyo na para ang mga nurses ma-apply na, no? That's it. Makuha na lang ko dahil breakdown tayo, Doc. Again from Action, sir, ano daw ang imo intention sa pag-meet sa hotels and restaurants? And do we plan to temporarily stop ang pag-serve ng service water sa fast food chains? Ang service water,
most of the time, ang service water galing sa MIWD kag Metropac. Ang Metropac may 30 ka points. Nga ginakuhaan nila test permi. Monthly. Kag subong mas frequent pagid. Waay pagid sa 30 na ka points nga nagwa nga waay kapasar sa potability test. So, ang service water nga halin sa MIWD kag sa Metropac safe, no? Ginpatistingan ko man akon sa balay kaya alin man na sa Metropac kag sa MIWD safe man. So, it's really tubig nga halin sa bubon. Ang isa to ka case nga sa Oton, nagwa to nga nagkadto sila sa isa ka restaurant diri sa syudad, tapos nag-inom sila service water, pero ang ila to nga tubig nga ginainom nila sa balay sa bubon, ambot ko na test nila to ang tubig sa bubon, no? Kay way kuya gambal nga halina sa ila to bubon, pero manigurado lang kita. Buwas, may meeting kami sa tanan nga hotels and restaurants. Ang kalabanan ba lang hotel kag restaurants, may ara sila yung filter nga ginausan nila para sa service water. Pero reminders man Japon permi. Thank you, sir. Any more questions related sa AGE, cholera? Yes, good. Good morning. Sir, ano ang aton nga long-term solution sa mga padayon pagyapon mga pagpractice ng open defecation sa mga barangays? Ang long-term solution taga long-term gidya is really for Metro Pacific to fast track ang water distribution pipes, no? Kay bala nyo kung pipe water na niya, sigurado kita nga ang tubig nga nagalabot sa aton balay safe, no? Pagkatapos, ang mga pipes nga ara sa mga problema mo na natabo, no? Subong lang ko nga ni kabalo. May mga barangay nga ang Metro Pacific kag MIWD may tubig na. Okay. So, ini siya mga balay may connection. Tigaling enterprising bala nga ini siya lilibuton niya dahil ang kaingod, hindi na kamo ito mag-apply. Ako na lang matag sa inyo, bayad lang kamo sakon. Mag-apply ka mo ito, ngayon ka pa mo ni, pangayon ka pa ni. So siya niya, amo ang nag-distributor. May mga pictures to kanday, kanday Roland nga, ang gamo-amo na mga tubo, hindi na takabalo kay ban nga tubo nga ginabutang nila gaagi sa kanal. May mga enterprising mga Ilonggo hindi naman na ma-fault sila pero sa subong dapat gid kita. Magsalig na lang kita kung may application yun man MIWD, kung ano-anong mga requirements, apply ka na lang. Kung available mo lang tubig na sa imo, diretso ka na lang. Anyway, ginapasalig sa Metropac ng MIWD nga pa-post Manila. Ang long-term solution is really for Metropac and MIWD to fast-track their pipe laying. And aside sina, pasigurado nila ang water supply nila. Second, kita yan, nag-identify na kita sa mga barangay, mabutang kita communal toilets. Nga communal toilets, pwede kita dislodge regularly sang ina ng mga toilets para nga bisan pa kung ano matabo, hindi mag-overflow, hindi magkadto sa water supply. Ano pa ginatanaw ta? Ginatanaw ta sa mga barangay nga pwede, mabutang kita sang pilato ka overhead water tanks. Para nga kung may overhead water tanks, may pasudlan na lang to sang Metropac ang ila overhead water tanks, kag dira na lang sila makuha sang ila water supply.
Aside sina, hindi pa kami makapinsar kung ano pagid ang idugang dira. But, you know, there are certain areas nga daw hindi gid pwede ang mga shallow well. Ano ning areas? Ang lapit sa patio. Ti, kabalo man kamo kung mapatay kita, ano matabo sa lawas ta. Ti kung ang duga ta makadto sa duta, dason ti may shallow well da, ti kayong sindi ka mo, no? Amo na, ang mga insindihan nyo naman lang. Kung may mga lugar, ganyan, hindi kita pwede, bisan na nun ta. Mga lapit sa patio, mga bubon nga lapit sa septic tank, ti ano ba ang kantuan sa tubig na. Kita nyo ang iba niya mga bubon do, kalapuyot na gid sa tubig. Ti bisan, ano muna ka, ula da sang chlorine granules. Ti lapuyot man japon, ti. Dason ang tubo ha, isa ka bubon, pila ka tubo nga nagakuha da tubig. So, ang ano brown ta, manglimpyo kita mga bubon, malibot na sa barangay, kag alalayan na nato ni, parang para madula na kay kabuhi na ni subong. May follow-up ka pa? Why na? Sir, balikan ko lang sir ang party sa DSUD. Kay may question si Miss Pearl of PNA. After sang signing sang MOU with DSUD, what's next? Ang MOU to sang DSUD, nagpirma ako, pirma si Governor Defensor, si Mayor Dadibas sang Capiz, kag si Mayor sang Santa Barbara, si Superficial. Siling ni Secretary ako saralin siya kuno to sa Cebu, kadto sila sa Tacloban, kadto sila sa Bacolod. So tanan to ng pilirma, makadto kami karon sa aton nga City Council para mapa-confirm tong ginpirmahan ko. After sina specific na gid kung ano ang duta nga kinahanglan nila, parang plastan na kung diin sila. May maalabot ko nung technical people na nila. Pero ini nga condo units, ibaligya ni sa tawo. Kung sino interesado, maybe they can already start talking to Ikupaw. Ang iyang monthly will be 3,500 a month. 24 square meters. So kung sino interesado, basta mo nang ila design nga ubrahon. Ang participation sang city ma-provide lang sang duta. Ilan na yatanan ang developer, ang contractor, ilan na yatanan. So simultaneous daw sir ang implementation and sano ang target nga makasiguro? Simultaneous implementation all over the Philippines. Ang target groundbreaking will be October. Hasta ako doon nakibot man, kung matabo nami. Anyway, ready man kita sa duta. Angel, last question, Mayor. Since nagpagwa ikaw sang mandate nga ang job hire kag casual employees mapasa or ma-undergo sa drug test, kamusta sila bala kag may nagpositive gid man, Mayor, kag kung may nagpositive gid man, ano ang implementation ano ang matabo sa ila? Ang positive hindi na kita mag-rehire sa ila. And then, ang listahan sa tanan nga positive pasat sa PNP. How about ang Mayor sa mga regular employees, i-undergo man sila sa same test? Ang regular employees, papangita na po ito sa test kits. Parang medtech na lang, chicken na lang ni ma-test. Ang mga regular employees, random ta. Hasta ang mga press corps nga masulod diri. I-random na lang. No? Chiki. Mayor, may number kita sa mga nagpositive kung pila. Why pa kay ti over the weekend to ti subong nila submit. Kay ti nakita naton no nga are ang rason no. Masaling kamo nga ginulpi ti kay
balaan nyo kung magsabu ka, ang ambal sa amon ng PDEA, 3 lang kadlaw, madula na. Ti kung mahatag kita isa ka bulan, nga submit ka sang imo or 1 week. Ti kung hindi ka magsabo, 3 kadlaw, ay na mo. Unlike marijuana, ang marijuana, hindi ganyan madula for 6 months. No? Anyway, kung may test kit na tadi, tanan masulod di sa City Hall, ibutungon lang to, anay kaga, samote, tagka di anay isang sample mo. No? Mayor, kin-extend ng deadline. Kay supposed to be September 2 sila masubmit. No, gin-extend pilang lang kadlaw. Pilang total number ta subong sang casual or job buyer? Why lang ko idea. 1,000 kita. Siguro Damo, kay te. Nga, magsiling ka kaswal. Sinong kaswal? Kag job hire. Tanan nga kalabanan nga traffic aid, tanan nga street sweeper, tanan nga police auxiliary, tanan nga green guards. Way pa naalabot sa iban nga mga casuals ta sa mga opisina ta. So, damo gidi. Napuno kunong tanan nga laboratory mo. Gutok-gutok. Ila expense, Mayor, ang pag... Ila na yan. Pero mabakal kita test kits, gapapangita ko to barato, parang ang sunod, kita na lang yung mates. Guaya, undiin ka be, kung ara ka da sa traffic aid ka, tipunon ka mo tanan, may dutay da nga tet, sige, hatag ka di, para nga i-testa. Dasunti, dire sa opisina, kita na lang. Kaya sige, papangita ta kung mapatest ka sa laboratory, tagpilabayan mo no. 200. Ti kung mabakal kita test kits, base bratum lang na. Ti, kundi kita na lang. Mayor, ang follow-up question lang, sa regular employees, if ever gid man be ma-found out nga nag-positive sila, ano ang mangin action sa city government man sa ito? Ang waya sina, do may ara na ta na standard operating procedure, iunta to ng iyang pag-ubra diri City Hall. Kaya hindi kita kaalaw nga may mga positive nga drug users diri. Kadua, ipabalon ang pulis. Katatlo, ma-undergo na sila rehab sa barangay nila. Mayor, naka-harmonize na sang LPTRP ang city government and provincial government. What will be the next steps ni Mayor? Amo na ang gin-present kay na ni Kunlo sa amon sa department heads, no? Ang next step, i-polish nila ang plan because Sabado lang to bala, no? Nag-meeting to sila sa Kapitolyo. Submit na yon sa DOTR. Sa DOTR, halin diri sa dalo, masaka sa babaw. So, we're giving it a month para nga maaprubahan. Pagka-approve sang DOTR, after maybe a month, naog diri, balik naman na City Council para nga pa-ubrahan ta amendments. Okay. Okay na? Okay na. Last na lang it, sir, from Joey of Guardian. Ano daw ang preparations ng city sa Burr months? Sa ano? Sa Burr. Burr months na, sir? Pandaron ta si Jumarichan. Last pa gid, sir, kay Pearl. Last na lang gid, sir, kay Pearl, sir, follow up. Sa duwa ka units na tunto, sir, nga initially patukudan sang ang units, housing units, pila ang ma-accommodate daw? Sa duwa ka? Ang lot, sir, nga gina-identify bala to? 500. 500. Per, ano, sir? Sa duwa ka building, 500 kunote. Okay. Kaya you know, ako niya kung matabo, we will be very happy because, you know, then it will mean that we will be able to accommodate more in a smaller lot. Although, ari si Attorney Peter, gina-plastar pa namon, may nagulam kita 200 million sa DBP para mamakal kita duta. So, mga pila ka, daw mga total of 8 hectares pa baklunta. So, sige-sige na ni because
ang mga previews naton nga nabuslan dire way man nakabakal duta. So kita na lang mabakal sa mo. Thank you, Gid Mayor. No more Okay. questions. Thank you. Thank you, Gid. Thank you, everyone. Mayor, sa Bacolod, sa hospital, Mayor, simultaneous maningida nga po, nag-groundbreaking. October 1. Tamo tano kung ano nila tanan way ko kabalo kung madayon. Pero may ano na may mga developers. Do private, public na. PPP. Frank.